That's the Panguil Bridge right there. Yeah, we're here in the Fertig Hills above Misamis Occidental, here in Tangub. We're trying to zoom in the Panguil Bay Bridge, and I think that's it. Yeah, I think this is it. Hi, Bay Bridge. Yeah, I think that's the most zoom we can make. Yeah. Vlog mo na face na. Supay. That's Panguil for you. Panguil. Pronounce it. Yeah, Panguil, like Bangkil. Panguil. And we're here at the top of Fertig Hills. Say hi! Hi! Yes. Mahadlok ko mo tunob aning glass. Unlike Uncle Chris, who's so brave enough. So nara ko diri sa safer part of the building, I guess. Look at the clouds. So nice here. Yeah. Gibalik na nimo? Basig kay gasum na sige. Tanaw, basig nakasum na sige. Wala lagi. Bye.
Wow. Ay, tabunan ko. First time here. Oh. Ano daw? Si Chris, pusing po. Pusing po. Daghan mong tao. Here? Hala, di ka pa sundon. Aw, ito to. Kapag sundon ka, pero unahan. Nakaulat na gawin pa ito, ma'am. Sige. Picture ka. Kaya na, no? Anong gibutangan nila yung anak nasa tunga? Dito sa bukan, anak siya, anak pressure sa I forgot. Kalulan. Halo. Joke lang. Okay. You wear your, Okay. kalo. Ako magkalo po kay ready man. Init na. Okay. What's up? Go first. Pero mo nakita siya lagi, nakaulat mo na ang dapli. Oo. Hindi mo tapos parking dito. Mau lagi. Okay, let's go. Lahat dali lang. Ito yung diyan. Wala ka.
Kita puno ka diha. Bantay, oy. Diha puno ka guys. Ano? Sapo na akong... Ba't ito lang mga... Tagbot ko kayo. Kala yung mga... Okay. Nakaabot na gyud mi diri. Good. Direkturan tamo. Kamu dito. Ano mo dito kay picture nito mo? Background yan. Oh. Dali ma'am. Sabi. Ako picture pag kamuron. Sige, ready. Da. One more. Nasa yung alok dyan, bro. Patuloy mo. Dali Jer, dili kita Jer. Direkturan tamo. Kamu picture ka mo. Kita. Okay, sama. Sige na. Mululi mo? Sige mo. Sa. Ka-attendance sa tadong. Ikaw wala po ba? Ba, ba. Kasi Tama. dali. Sige. Hey, girls. Uy, mo kamot. Okay. Ato da atong sa. Ato pang dalaga ba to, be? Ato pang kay Jesus Christ mga gaana. Asa? Dayo po to. Ano yun? Padul po kalayan. Ha? Dayo po to. Dito na siya dito sa amin. Maglabay kung sagbot. Video tita. Kamay lang. Yung taglaro yan mo sa one. Ano pa nga may ba? Kaya basta. Gusto mo ba?
no? Instagram. Okay. Okay. Okay, Karin nandiyan may dire. Okay, balik up. Yan na ako. Up. Muy good.
Jason, what's your name, sir? Carlo. Carlo. Yes. Carlo for sure. Carl. Carl. Okay. Naka-smart mo yan? Sila. Globe lang. Ay, taas na sa Magtan. Yan. Tapos pang magkan. Yan. Tapos pang magkan. Magkano? Kani sa Mindanao, may say, Juan, longest, no? What's your serious disconnect? Lubon. Lanao del... Lanao del... Oh, di ko kabalo. Sa Mindanao, sa Boulevard, Dipolog. Lanao del Norte. Lubon, Lanao del Norte. Tugod. Popular na. Katong sa Buyoy, nakakamanto. Tapos Dipolog. Okay. Yan nami sa Mabura din. sulod nami sa Gaisano Tubo. Dili na. Gaisano Tubo. Oh, entrance. Entrance. Gaisano Tubo. Okay. Gaisano Tubo. Kadayon mo din. Kadayon mo din. Sabi naman. Gamay lang sa sana, no? Gamay lang eh. Hindi man siya grand. Ah. Ang grand ko yun. At sa Dipolo mo muna ko. Murag grand ka sa Dipolo. Diba? Ang buwan ko piso dyan, no? Sabi sa lugar. Ilan yung kubo? That's a curiosity. Ha? Ilan? Kapon, kalapulot yung kapulan. Gaisano Tubo Park. Ako dahil sunak ko lang kumanda ito. Oh! Kita, pwede ko magpa-airdrop ng pictures. Airdrop. Okay. Si Airport. Naog na. Okay.
nga huyuhoy, doon ra po. Aras tabok ma'am. Ayun, doon ra siya, maagian na to. Dili po ato ta palugbuton. Bukod. Oh. Hindi ko siya dito. Okay na po ma'am. Unsa na niya sa huyuhoy? Mura siya, unsa man na siya diha anak. Mura suroyanan ra nga lugar. Ato ng taon sa pictures eh. Oh, tanaw Worth sa. it ba? Tingalan sa lugar? Huyuhoy. Huyuhoy. Wala sila. Gaysan o tubod? Gaysan o tubod. Where's the ano? The Panguil is at second floor. Ako no, second floor. Ha? Second floor ilang CR. Ano sa second floor? Punta mo dito. Dito, takasan tayo dito. Saka sa ko dito. Balik ka pa rin ha? Oh, di si... Wait. Second floor ang CR? Tara. Chris. You want to go to the CR? Oh. Okay, we will. I'll see if we had any reception, nothing. Yeah. No reception. Oh. Yeah, I just want to go upstairs and lock the door. I was trying to check in, No. but kind of don't know where. Dan, tawagas lang. Alas ng bata mo. Nay, ang ibilin. CR? Ato na dito. Ikaw. There. SQ Bonnet, please proceed to GIO office. SQ Bonnet, please proceed to GIO office. SQ Gas, please proceed to GIO office. SQ Gas, please proceed to GIO. Uy. Wala ko, di na lang. Talo na. You go first. Di siya mo wala ko. Okay. Don't bend Go. Well. Wow. Kuya. Ayun na.
Wala ikuan. No. Agi sa pa, ginata kita sa ubos. Agi sa pag, di na kita sa ubos sa... Agi sa pag, di na makita ang ubos dito, mga bungtod. Yay. Kami pagdugang si mong pano, pine tree. Okay, speak din ani din dire. Oh. Kita mo sa video good. Ah, So kita ko akong ilista ba? Naman to yung rock formation doon nga katong sa vulkan. Ako mm. di na kita sa ubos agi sa pag. Makindot eh. Rugna naman ta sa heaven ani. Hindi kita bungtod tumab kaya ato rin kang gwal di kayas. Bungtod. Oh, hindi sa pag. Okay. Ang lugar, di na makita ang ubos. Agi sa fog. Foggy place. Oh. Taas na kainidri nga lugar. Di lang makita sa ubos. Agi sa fog. Fog. Malipay yung pag-abot sa Tangub City. Tangub City, una ang Ginoo. Malipay yung pag-abot sa Tangub City, una ang Ginoo. Hiyas, Malinawan, Asenso Global Garden, View Deck. Okay. Tangub City. Okay, niyan sa Tangub City. A foggy place. Dili na makita sa ubos. Agi sa fog. Foggy place.
To all our guests, if you would like to use the restroom, it is located in the north wing and south wing of the White House building. Don't forget to visit our Pasalubong Center at the right wing for take-home trips. Enjoy a stroll through our courtyard and make a wish at the Fountain of Dreams. Ito? Sulod na dito. Dito ba po kayo dito? Magkuhaan sila dito. Yun o. Panguil base. Tangub City. Foggy Place. Di mo sinama yung nadala ito. Diyan na ka pa. Indot kayo pa. Oh, nagpag. Dito ka ito may glass in. Oh, mahal ko dito. Third class and glass bridge. Glass mo na. Glass bridge na. Is that for this?
The glass. Pero wala pa gyud dito sa hagdanan dito siguro. Purple house is a purple gap. Dili daw po trabaho. May horse na kahoy. Horse Kaya na naman kahoy. boss, Awit ko sa...
Hindi na sila musaka dito? Hangak yun. No, I don't know. Hindi kaya kulihan ako. Oh, they have a picture. Oo. Sa fountain. Kista nga. Saka punta ta dito. Pero marag hangak na na. Yeah. To the top. No. I'll be able to. I think without go out there, we would Before we passing so hard, we need to give up. only rocket. So we just do it in like a minute, maybe. Yes. Or dito mga nag-Korean mo. Sa Missing Well. Okay. No. Sige. Uncle. Where's Michael? Nakadala ako sunglasses. Aish. Apilin tang 5. Kamusta? Oh. Ay, kulit mo siya tayo. Hi. Kumain din yung palo dito dito sa Bigyan ko dapat surat ako kay Kapitolyo. Selfie ba? Yes, tao. Lagunan. Project.
Ah, si GR. Lagi. Huwag na yung CR po po to. Lagi ka. O tala. Naog ato ko na Sige, tayo mo- mo- 30 pesos sa entrance. Let's go. Oo. Diyan, nasa sa ubo. Go now. Pang, sunod ka Oo, na sige, mo. musunod. Tangub City. Tangub City. Panguil Bridge. Zoom. Sana manino. May nalang din ko ba? Katanan. Iced tea. May tubig ka? Okay, nami sa Tangub City karon. Okay, foggy place. Okay. Okay. Hello.
I won't step over there. Stay there. That's good. I'm gonna put you. Yeah. Atong ikuan tong zoom sa pang chipag puro sa nana. Zoom to Glass. What's up? Glass. Hadlok. okay. To zoom I'm scared. kay pang JR, just gotta have faith, man. I've already stood at the gates of that, man. You still don't scare me. I'm heavier than you. How much? Like 200 pounds almost. I'm like 195, 200 myself. 200 for you. Yeah, but still. I'm probably closer to 200 because I need to go work out more now. So, but I'm not scared of it. I can see how thick it is. My glasses, that I'm blogging the blogger. G. Ikaw kunoy That's the Panguil Bridge right there. Yeah, we're here in the Fertig Hills above Misamis Occidental, here in Tangub. We're trying to zoom in the Panguil Bay Bridge, and I think that's it. Yeah, I think this is it. Hi, Bay Bridge. Yeah, I think that's the most zoom we can make. Yeah. vlog mo face na. Supay. That's Panguil for you. Panguil. Pronounce it. Yeah, Panguil, like Bangkil. Panguil. And we're here at the top of Fertig Hills. Say hi. Hi. Mahadlo ko mo tunob aning glass. Unlike Uncle Chris, who's so brave enough. So nara ko diri sa safer part of the building, I guess. Look at the clouds. So nice here. Yeah. Gibalik ra nimo? Basig kay gasum na sige. Tanaw, basig nakasum na sige. Wala lagi. Bye. Okay. Tangub City. Hindi pa, tanaw din ako. Oh, kami pudlan, picture ni yan. Mabi. Sipon ko. 1, 2, ready, get set. Get set. Gitsit agad napay gitsit. Napay gitsit. Kala na yung orange dito. Sa kuno-unon pa yun na. Saka ba mo din sila Saka pa yun na. Wapata ka sa kanya. Hindi ko ulit hangat. Ang awan ni kang grade off. Fagi. Ikaw kita, Sa lighting, hindi ko mamahalo ko doon. Wala nang duta ang natita. Kasi usayo si Chris eh.
Lolo. Nice kayo. Sabi how I go. Next log yun. Gaan man ka. Di naman, El. Di naman. Sige man. Ay, nun. Sige na. Just hold hands, hold out there. Yeah. Just have faith. Dili ilagawa ng simento. Oh, siminto lang. Sa tiles, ha? Ah. Uy, I love Chris yun. Christopher! Ay, dito. Gusto ko lagi. Oh, na-crack, oh! Baga kay na nga. Inaani na kabaga oh. No, diyari ko na. Adinhi ko. Okay lang. Aning linya-linya na na tiles. Di ko ako nuhay na. Sige, sige. Ah! Bisag baga na hadlok biya. Mo Steve. Ikaw ano pa? Maybe you're... Na ako gani ni hadlok po ko. Ayaw na kay mo. Ako. Ana akong buwano, ano? Uy, oh my God! Di lang daw kayo magtanaw sa ubos. Celebrate! Ayaw lang, gidong. Tanawa si iyang mama o ga. Face your fear. Face your fear. Sige, go. Ay! Ay, di ko naliyo. Chris, get out. I just don't want to look at. Celebrate, uy! Face your fears. Maurice magyud na siya. Maurice Uy. magyud. Oy, Take a risk magyud. say Mama Elma, you gotta just face your fears. Hadlok mo tanaw ko. Wala nindot mo sa'yo pagkakuha. Ay, yeah. Hello! Serious lang good kayo mo. Hindi lang na this ma. Oy, Come join the Fearless Club. Hindi na ko. Hindi na. Dilan lang. Sige, mama. Wait, wait. Now! Hindi ko mo tanaw. You can do it. Sige. Let go. No, no. Unsa abi nimo ako nangurog nang ano shaky shaky. Wala pa mawala ka na kuha. Sorry. Elma, go stand there lang. Okay ra. Anong ayo ka na ano dili lang ta. Sige. Wait, sige. Portrait Relax kita, ko no? gihawiran ko. Portrait. Oh, portrait. Napugod pa kami dito portrait. Sige, sige. Okay. Tangub City. Okay, uli na may. Hindi tayo pa siya kundi sa hagdanan. Hindi na ako kaya. Dili kaya? Waka na siya nilibot man di ay. Nangita ko graph magnet. Then wala na magdan. Ah. Para kuan. Belt mic. She didn't put out any more of those rooms to do that she had. Yeah. She said it's not her. Just watching.
That's so bad. I want to find a boy and girl horse and a boy and girl caramel. But we gotta have special area for that. If magkuhan og palit og horse dire, call Mike. Ipa-register pa na. Ang Horses. You have to register to yun buy galit. them? Oh. Because I'm gonna buy them young, that's for sure. I'll buy them. Ano ba yan, horse? Best thing to do is buy them when they're babies and then get them used to human. What do you feed horses? Just let them eat the grass. Grass, right? Yeah. But they eat meat also. Oh, okay. They're herbivores. Yeah. Okay. I'm gonna buy like the smaller horses. Not too big. Like the Mongolian horse. Mongolian. Get them too big, you gotta be careful. Mongolians are the easier to control. I've been around quarter horses, but they can get an attitude every once in a while. As I get older, I don't want that attitude of getting hurt yet. Yeah. So go with the smaller horse. Okay, banana. Well, Bob, Oh, this is when you use your low gear. yeah. You let the motor brake. Yeah. But like in first or second gear, you just stop roll down. That's how you do it. That keeps you from burning up your brakes. Yes. Your brakes will get really hot. Yes. Yeah. Ila ang Tagline. I wish they could have seen the Rocky Mountains. Sa una lang, may inaalala siya sa una mo, bato-bato na sa taas ba? Nani? Kayebes kay una ang katawhan man, hindi kay una ang Ginoo. Yung isip-siwi guys, hanid noon po. Yeah. Manila ang tagline, Road to Farm. No, you don't care. Because I've had a rough life already. Yeah. It's gonna lay there like you run me over. These trees are different too. Boulders, please, boulders. Oh yeah. For now, Enki.